Hey, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біздер дейтін Free Fire ойынын ойнайтын боламыз. Жоқ, мен ойнамаймын, мәселе ойнайды. Сәлем, достар. Бұл Free Fire-да мен ойнайтын боламын. Нұрмұхамед жай ғана қарап отырады. Не, мен ойнамаймын бұл ойын, достар. Ал ендеше, бастаймыз, кеттік. Біз қазір Free Fire-дің соло түрін таңдайтын боламыз. Мен таңдалып тұр. Енді бастаймыз ойында. Мен телефонмен бір-екі рет ойнағанмын, енді компьютермен ойнап көретін боламын. Егер видео ұнаса, лайк, коммент жазып кетіңіздер. Қазір мына үйдің ішіне кіріп көреміз, не бар екенін. Менде қазір бір аптечка бар, егер біреу атып жатса, сол аптечканы қолданатын боламын. Жүре тұр екен, салып алдық. Мен әзірге мишканы дұрыс қолдана алмаймын. Енді үйреніп жатырмын. Сен қалайдан ойнап жатқан? Ё-моё, қырып жатқан сияқтысың ғой. Базар жоқ, достар. Сторис салып отырмын Инстаграмға. Егер де Инстаграмды көргілеріңіз келсе, описанияда барлығы болады. Әселдікі де, менікі де. Кіріп көрсеңіздер болады. Осында неше түрлі қызықты стористер салып тұратын боламын. Солай мәселе. Бұл жоқта ештеңе жоқ сияқты. Жоқ, қару бар екен. Атып жатыр мен. Тұғылу керек. Мұнда не? Мұнақты қызыл зона келе жатыр. Одан қашайық. Мен Free Fire-ді ойнауды жөнді білмеймін. Сондықтан жаман комментарий жазбайтыңыз. О, птечка. Мен арыз кеттім. Сағатын жылы таппай болдым. Қалай шығы еркен көмейін. Біз әзірге зонаның ішінде жүрміз. Адам не қызық отыр, не қызық отыр, не қызық отыр, не қызық отыр, әлі өлген жоқсың ба? Әлі өле қалған жоқпын. Қанша адам тірі қалды? Жыбық 8, 7 дейді. Йо-майо, убито. Бұл ойынды қазақтар көп ойнайды, білесің ба? Страшно, страшно. Мә, саған топ 10-ның ішіне кіріпсің ғой, базар жоқ. Мына жақта бір машина жүр. Мына жақта газ бар екен, қашу керек тезек. Сөйлеп кетуіміз мүмкін. Хотя бір адамды кездестірдің ба атысатын? Ешқандай адам кездескен жоқ әзірге. Әзірге ма? Қаштың ба хотя бір өден? Анау 21-200 деген сенің жәнің ба? Азақай азап болған ғой? Қып болғой, е? Білмедім, оны түсінбеймін. Аптечка болдан шы бір жерге барды. Біз саған тесе өлейін деп тұрсың. Здоровье полное дейді. Сонда қыпығайық та? Қыпану асындағы ақ сияқты, білмеймін. Короче, епі деген броня ғой сонда. Я, түсінікті, түсінікті. Жүрегір, жүрегі, я. Давай, әсел, 5 ақ адам қалды. Топ бір ал енді хотя бы. Қандай қару мықты екен білесің ба? Ондай дүрбіс бар ма? Жоқ, мен білмеймін, просто сұрап отырған ғой сенен. Сондай шығар деп ойлаймын. Әзірге зонаның ішінде. Ну, зонаға қарай жүгір, сен шығып ойып барасың ба, әйтеуір артта зона. Ішіне кір. Құсат. Құлақ қылмасы нерді тек қана. Кім әсел артқа жүр? Ааа! Құлайсың! Жоқ! Олетай! Әне мағы бізге? Зона. Зона. Қашы керек. Болақ келеді. Ран! Тан! Дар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 arar Чығыр, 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 чығыр. Достар, әсел жөнді ойнай алмайды екен көрініп тұр компьютермен. Мүмкін соткімен ойнап көрерміз кейін. Йо-майо. Қадалдың базар жоқ. Аптечка. Жоқ, достар, топ 2 ма, топ 3 алдың ғой сен зато. Үшінші орын алдың. Саған повышение берді ғой. Не заттар екен білесің ба мұны? Сканер дейді, золото дейді. Әйтеуір бір нәрселер беріп атыр, беріп атыр, түсініп атқанда жоқ болсын. Давай, әсел, челлендж. Сен топ бір алмай ақпай, лучше хотя бы бір адам өлтірсей. Газанда домен ойнап көрек. Давай, біреумен бірге ойнап көр. Достар, егер де әселге Free Fire-дан друзья жіберулеріңіз келсе, аты жазылып тұр ана жерде. Міне жерде, міне, тоқта. Не жерде мен жазылып тұр, достар, көрсетер ме? Әсел, let's play, LP. LP деген бір әнші бар ғой, білесің ба? Ой! Қаз отряд болып ойнап көреміз. Давай көрейік. Қасындағы достарың нормально ойнаса мүмкін топ бір алып боларсың. Мүмкін. Чё там, Әсел? Не болып жатыр? Адам өлтірдің ба? Жоқ.
Давай, давай, сковородка алыпсың ба? Зачем? Қаражат кезде тамақ пісіресің ба? Жұмыртқа пісіремін десе. Достар, қараңыздар, Әсел видео түсіріп жатыр, бірақ көп сөйлемейді екен. Әсел, hello. Аптечка не үшін алып отыр, соны түсінбедім. Ол аптечка өйткені... Сумка табу. Сумка табу керек. Мен қазір сумканы алып алдым, енді жаңа аптечканы алу керек болып жатырмаған. Мінетін баспалдақ қай жағында екен? Мінекті баспалдақтар көп өте, сондықтан қай жақта екен ұнатып қалдым. Міне таптым. Ол міне алып алдым болды. Мауап өтесетін шадамды өліп қалыпты. Яғни мен командамдағы адамдар. Мен жағыз өзім қалдым. Екі адам көріп отыр. Маған әзірге бірде бір адам кездескен жоқ. Мен өліп қалдым. Ал Әсел, қалай екен Free Fire? Қиын бекен компьютермен? Аздап қиын бірақ екен. Сөйлеу қалай екен, комментер өтету қалай екен, қиын бекен? Қиын бекен, сөз қорды көп қажет етеді. Иә. Все, достар, давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Лайк басуды ұмытпаңыздар, инстаграмға жазып қойыңыздар, арнаға да тіркеліп қойыңыздар, лайкқа. Бұл жерде осындай Free Fire анау мынау ойындардан видео шығып тұратын болады.